Maybe net kisa disturb oi thangkha, so that's why abono kisa disconnect ma khlaikha. So I'm try tei waisa chwng live chengnani. Actually, abono net kisa disturb ang puila ono saka. Norokni yango disturb ya phano ani yango to disturb. So aboni bagwi chwng Urbushi bai to phaika bo, but camera ni kaisa problem bai issue wngwi maybe norok bai aswk kwrwngwi manliya. So chwng bai to tini chini rwchap kwrwng singer Urbushi tongthai kok. So naigana bono chwng add khlaigana, net de haino hai disturb wngphi. Jodi disturb wngkhe hwnkhe to khoroknwi live thangwi manano. Jodi disturb wngwi thangkhe to bad luck. Chwng miya bo to atwi kheno live khlaikha. So, okay, tabuk khorang khna nani? Ni khwnai tongo tabuk khe kaham khe no. Taisino kisa network problem tongkha, tongkhani bagwi khwnaya na. Acha. Acha, tak tama khlai? Lengsuka tini pura lengsuka. Sudni phainai si aswk mani tai mungsa khaijak ya, lengsuka pura thwngni. Ang siya ani jara tini audience rok tongnai bani Facebook o to puila o to tabuk je prothom ang live khlaimani, o live dara to nini 40-50 jot thamani, kintu iro second time live ni bagwi komi tongkha. Kokroi phainai aste aste ang sio. Kintu no issue, but tini jara ani Facebook o followers tongnai ba jara nai tongnai, chwng tini Tripura kok bai no live khlainai. So kebo bujinani kichu kwrwi. Jodi kebo confuse rok wngnani bo kichu kwrwi, chwng try khlainai. Khoroknwi no, jehetu Tripura ba kok sanani, if jodi kebo bujiya khlai bo, extremely sorry, but try khlai di buji. Swngmano clear khe sai rwna norokno. Sure, sure. Abo to main kok no. So, jara live nungnai, chini bukhuk Urbushi ni to sini rwnani kuno dorkar kwrwi, jotono siniyo bono. Tamani hwlai bo ekjon Kokborok singer, youth, tabukni youth rokni bisingo bo tabuk onek aste aste singer swkao kawi tongo, because norokni support, norok je bono support khlai tongo, o support ni bagwi I hope bo taibo kuchugo kanai. So, sade tinini sal rok bahai thangkha nini, barai khlai nini din rok katikha tini? Ano aswk nwngbo support khai tongo ano, oboni bagwi belai khe hambai. Kaisa taibo phan mano, norokni support mankha hwnkhe taibo phan mano, taibo samung khainani bagwi bwkhao taibo kwbang khe confident phaio, abagwi norokno, nono bo belai khe hambai dara nono. Hwnkhe nwng sadi nini salok tini bahai thangkha din sal? Ani to tini aswk tamo hintai, chini to tamo phunga hile media rokni samung ba okhathai, thangthai, imo khlaithai, samung khlaithai. So tini ekdom soril weak tongmani sani, but tabo still nwng bai kok sagwi live o phai motamoti. Nwng hai ice cream to chanani nangliya, kintu tak thik tongo do. Ice cream bo chanani de. Yes, yes, no, abo to bwkha tongo no, kok kwrwi. Je chwngno live o nungnai tak, norok jodi kebo jono kuno chini aswk rwchap kwrwng singer Urbushi no jodi keboni kuno question, even ano phano eba kheba chini o khoroknwi kok salaimani no twi related jodi kebo kuno question tongkhlai ba swngnani muchungkhlai, sure norok comment khlai mano, no doubt. Chwng khoroknwi tongnai, prai 1 hour hai try khlainai, if jodi bini Urbushi ni net pack paijak khlai, net pack pai thang te pai thangha. To jodi ani to wifi free no tongo, nini siya tamo obostha. Saimya ang bo 50% pai thangjak, tai 50% tong bro painai saimya bole. Ang bo sure kwrwi. Acha, tabuk to norokni aswk program rok schedule rok kwrwi na maybe. So tabuk to nini exam rok bo paihana. So brai khlai choli tong nini din rok kisa sagra di. Ha? Kisa sagra de nini brai khlai din rok choli tong. Belai stressful. Tinini din, tinini din to onek no kosto kothin thangkha. Shooting ni bagwi belai kheno lengo, satung kwprap mao shooting khainani, belai kheno kosto wngo. Eko mwkhang rok kwchak kwchak thango pura. Abo hai bagwi lengo. Ta phano borok samani komya, aswk kheno tini leng suka. Tei bad baki din to omai kheno haino tongo, chao thuo, tabuk exam o paikha, tabuk program rok bo kwrwi ba kisa aram khe ma tongo tabuk, hinkhe shooting rok tong phuru khe kisisa taibo lengmani hai wngo. Hai phano kam khai khe se samung wngnai bwle, abagwi kam ma khaio, samung ma khaio. Tai to baba, hai khe. Samung khlai jak bai to tma khlai tongnai. Abo to aro boring oi tongo samung khlai ya bai. Belai khlai manage khlai nwng to tabuk college o pori tongo, tarpore nwng rwchabwi tongo. O chwng to nugo nwng gojja gojja program rogo thangwi nwng jodi hor ai program rok khlai halai nini bagwi onek problem rok ongna. To nwng jehetu college o pori tongo, nijini education quality ni bo maintain ma khlaio nwng. Khlai nwng o arai khlai o samung rok no tma khlai nwng mani maintain khlai kisa salai ano. Obo jora masi mati khlaiyo tma khlainai, yang bo poriya kibo wngya, yango ani muchungmani ang khaya kibo wngya, hwnkha hwnkhe jora mati khlaiyo bo. Obo hai se khai thangkha hwnkhe jora haino phaio bo. Hwnkha hwnkhe bole kosto wngo college ni, college bai o program, ani samung maintain khlainani kosto wngo belai. Hai phano eko time rok mati khlaio oboni bagwi bo. Aboni bagwi no hai ta balance khai ma toyo ta, pora yang study bai yang samung no balance ma khai tongo ta, hai kheno wngwi thango. Nini fan rok, nini fan rok bo kwbangma tongna o jaga o. So nini somporke specially education related bo borok sinani muchungnai, no doubt. Abo sinani bo nango. Ang ekta kok clear khlai rwnai jara live nugwi tongnai. Urvashi Tripura ba jara singer ba gan rok rwchapnai, onek somoi chwng nugo, borokno twi keha kainwi comment phaio je rwchapnai rok, program khlainai rok, borokni kuno onek somoi negative jara uansuknai, borokni to kuno chagwi samung kwrwi eba khe ba entertainment, borokni education bo swk hamya. Abo totally wrong thinking uansukmani, because chini Urvashi bo college o pori tongo, college jora pori phano se bo atwi khlai samung rok khlai tongo, abo kintu onek se, onek gojja kok. So, jehetu nwng phaiha, nini, tamo hintai, nini rwchapmung rok bo chwng khnaya, abo tong glak. Nwng ki belai lengjak doi, jodi belai lengjak khlai to khna glak, kintu lengjak khlai kintu khnanai, sadi. Hai phano jodi no audience rok khnanai muchung hwnkhe ang chaitoknai, ang khnarwnani chaitoknai. Hwnkhe abo tabuk audience ni upor se depend khaio, ang rwchapnai na rwchapya. Ani ang go tma iko comment phaimani nukjakya ang tongkha tmani. Nini yang comment nukjak glak na, maybe tabuk sono 50 jon live nai tongo do, o dara, chini live dara. So 50 jon ni bisingo kwbangma tongo, ibini bisingo kwbangma no comment phaiha, ang jotoni comment to nama glak, kintu Biswapada, Bishnu Debbarma bahai tong, kaham no tongo takhuk. Bini pore Tiprasa tong da mai cha kha doi gam doi tong. Yes, gam no. Hello dada, kaham doi nwng le, okay. Bini pore Tripura Lakshmi P comment rwha. Yes, ni Tripura kok bai no sadi and tell her sing a song for audience or watching right now. Okay, nini bai request phaiha. Nini bai keha gan rwchap di hwnwi phaiha. So Urvashi, try khlai di keha rwchap gra di. Tamo rwchap thai. Bangladesh ni borok rok bo live nai tongo do. Nwng ta 1 ghonta twi chwng live tongnai, kintu tabuk nwng kisa norom gan twi no suru khlai di, last o hit khlai di. Like orchestra hai khe da, jemon program rok khai phuru hai khe khainai hai de. To ma gan no khananai sadi. Ani to tabuk sugura di kunu iko thanda thanda rwchapmung omo hai rok phaya kho. Hingke ang confuse wngwi thango, bubono rwchapnai, bubono rwchapya bo confuse wngwi thango. Hingke bubono rwchapnai bo khe side khe janai. Ang nijino confuse wngwi thango, tongmano rwchapnai, tongmano rwchapya. Acha, keha takhuk comment khlai ha, bo actually Bangladesh ni, bono no se gam khlai siniya. Tripura Pintu bo ani regular nayo live bo Khagrachari. So takhuk Pintu, chini Urvashi Tripura bo kwtal singer bo hwnwi miya, ar kwcham bo bono hwnwi miya, but motamoti, tamoni hinlai, tabuk bo jeswk swkango kawi tong ba kuchugo kawi tong, overall norokni bagwi se, because whole norokni support bo manwi bo tak twrwk twrwk khlai yapri sego bwskango kanai. I hope bo tei bo future bright wngnai. So rwchap sidi pho, je kunu gan khe rwchap sidi pho, kwbangma comment khai tongkha rwchap di hwnwi. Bathari ang tuma gan rwchapnai. Okay, da ani iko Tripura hasteni ani mainly mode favorite Da Manik. Bini gano ang rwchapsinai. Bini gano ang agi bo belai kheno bo chwrai phuru. Jephuru rwchapya phuru aphuru ang belai kheno boni gano khub khwnathok bini rwchapmung kaisa romantic king hwnwi bono sinijago chini Tripura o. Ang bini gano kaisa Bai Parmita bai khaimani, Bai Parmita khe nini favorite. Hingke bini Yes, yes, no doubt. Hingke bini gano khaijanai ta. Okay. Ani khao. Bathri, bathri, yakho. Okay. Ani khao kok tongo, nono ang sanani muchungo, tamo kono sadi ano, abo sanani muchungo, I love you, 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 I love you. Abo audience rokni bagwi. Narak jara audience naina yapha khorok diba. Kwbangma comment khai tongo Urbusi tabuk, chwngno prai nwng nukde nuk koijon chwngno live nai tong, 80 jon totally live nai tongo. Nini aro kade ka kaya na? Tabuk, acha, acha. 80 jon prai. Acha, acha, thik ase, kok kwrwi. 80 jon ni bising live nai tongo, kwbangma nini comment phai tongo. Ang try jotoni comment tang pori manglak. Chini jesuk mansang try khlainai. Akshay Tripura saka sari kwchang jorani bagwi Urbosini khorang twi khnana muchungo. Obviously, bo to khna roha, aro khna ranai norokno, no doubt. Tarpore Long Boy Tiprasa Dada Sujit, oro news rogo phano chini Tripura kok baino sadi, aswk khe chini Tripura ni bagwi onek gam wngnai dada, hambai. Just try khlaiyo ang. Tarpore nini Debbarma Bapon, Kokborok hit song. Urbosini gan jotono hit. Tarpore Tomoni Tripura, Kwtal Lama hwnmani gan ongthok. Kwtal Lama hwnmani gan. Totong atwi hai gan rok. Kwtal Lama ang samya. To chini Tomoni Tripura, nwng bo gan bo saha jate kisa mention khlai rwna hamnai. Bini pore phaiha rwchap diba Rusi Debbarma, yes, rwchap hable, arai ha rwchapnai bo. Boro bai, chwng Bangla ni se da. Okay, khulumha Bangla hani simi Urbusi, nini fan Bangla hani simi. Tamo sanai? Khulumkha, khulumkha. Bini pore tini twiphang, sadi, sadi. Tini chini Bangla hani, tini chini Bangla hani khoroksa iko takhuk bai ang malaikha. David to nwng sini na, David to Tripura. Bo bai tini malaikha. Belaino kaham iko time spend khaikha bo bai. Hingkhe obono Bangla hani borok bo chwngno support khai tongo. Oboni bagwi obo kaisa belaino kotor kok, norokni support manwi tongo. Hingkhe oboni bagwi norok jotono belai belai khe hambai ani phaising twi, ani phaising twi. Nini camera no aro kisa sida khlai na di, like nini bokhorok ordek oi thanai. Camera. Thik tong, thik tong. Aswkno thik tong. Bisi bwskango phailai bokhorok ordek oi thang. To, bini pore, bini pore Twiphang Tripura do, bo saha Miss Urboshi Buisu Festival o chini Hoko Twisa phaidi. Nini rwchapmung bai chini Hoko Twisa go khoroknwi, tamo? Khoroknwi rwchap phaigra di Buisu go. Tamo Buisu rogo thanani plan de tong? Ang de, ang thangnale muchungo, ano tini bai tono Tripura bo saka ano, iko nwngbo thanai phuni sao bo. Hingkhe bo bo logi sono ano thangnani bagwi. Abono ang thangnale muchungo. Omo khe saka ang teibo thangnani muchungo bwkha, mane, Ayang mang se thangna muchungo. Hingke tini program tongo, o dino hwnkhe thangwi manglak ang khe. Belai no bwkha dukhu nangkha ang obono. Jephru bai jono se kono saka, thangwi manglak. Bad luck, ani pura bad luck. Ang jephru Buisu mela thangnani, proti bosor no ang omo hai, proti, every year ang omtwi mangno. Thangnani hwnkha hwnkhe, jemon thangwi ma thangya, amo, kwpalo kwrwi thangnani. Bini pore keha comment phaiha, Akshay Tripura, khwnathok kha rwchapmung, bui hambai. Urbosini, nini bagwi khwnathok ha pho. Hakchal Tripura big fan, Urbosi, nini Hakchal Tripura big fan pho. Thank you, thank you. Kiran Debbarma, kobor bwkhani rwchap rwdi. Kobor bwkha rwchap di pho. Abo tini, mane, tamo hwnai, ani gano khwnai kobor rok tangni do, takhuk. Kobor bwkha rwchap di. Maita do, chengra chengra bo hwnai mansi do. Kobor bwkha tabuk rwchapnai? Ema, buini bwkha kobor se tong rwchap dakti. Okay. Kobor bwkha ani, kobor bwkha nini, kobor bwkha ani, kobor bwkha nini. Nini bwkha ang le manwi kobor rang chamani. Nini hamjakma ang le manwi chamaya nangmaya mani. Kobor bwkha ani, kobor bwkha nini, kobor bwkha ani, kobor bwkha nini. Muchungo ani bwkha, nono mang hamjak tongnani. Muchungo ani mokol, nono mang nainani. हो जाए पागल इस प्यार में हम दो दीवाने। हो जाए पागल ओ hamjakma o हम दो प्रेमी। Belai khe hambai. Ai, onek gam gam comment phaiha. Chini Hiren Debbarma no onek hambai rwha o gan nwng rwchabwi khwna rwmani bagwi. Onek comment phai tongo do, Urbosi, especially ang to prothom no saha, jotoni comment ang pori manglak, because 80 90 jon chwngno tabuk prai 90 cross wngha, 90 ni upore borok chwngno live nai tongo. Kintu 90 jon bai ekloge comment khlai rwkhlai jotoni comment to pori miya. Koyekta comment jeta ang try khlaio porinani bagwi. Bishes khlai Bangladesh ni simi, Banglani Tiprasani Buisu kisa kok sadi. Okay, sanai, bini pore ani comment no poridi dara Sujit, ani best fan se. Ang nini best fan se. Okay. Ridres Koloi, hambai. Nwng ani best fan. No. Ani best, ang best fan ko, Urbosini ba ang best fan no. Already ani best singer ba ani loge tongo tini live. He Urbosi, tabuk se nugo nini live. Oh. Sunit ya Noatia. Tarpore tongo abo hai kwbangma tongo, bini pore Topon Debbarma saka, kobor bwkhani rwchapmung rwchap rwdi bro Sujit. Already rwchapkha, norokni request bo khlai rikha. Tarpore kobor bwkha mangse request phai hable. Oh, kobor bwkha to bwswk aswk bo wng tongkha bo. Nini lai sroni kebo bai de bwkhara kobor ha. Ani da? Oro public o sajaknai kok ya bo. Ehe, atwi ya, mani ang nono girlfriend boyfriend ni kok swngyo. Jemon ang naidi, tabuk ang swrwngni bagwi imo tongmani, South India ni keha naiki tongo. Tamo yade bini mung, mwkhang chikon tete khlai, are poi thang bini mung. Nwng boni mung nwng muitu manya, muitu kwrwi nwng. Are, not fair. Bwkharok tong jokle. Kobor bwkhani mani khna de, bwkha bo kobor oi thong. Actually, joto borok no naithok jago ang. Joto chwla no naithok jago, joto bwrwi no naithok jago. Arjun Tripura saha, I love watching your live video, hambai dara lamsugo. Sanu Tripura buisuni bagwi kwtal rwchapmung rok de tong, abo to ang siya because ang singer ya, yang singer tongo. Solona Tripura, dada ang o jora kamno naisingwi tongmani, aroni singer sabo, dada ang o jora kahamno naisingwi tongmani, abo hai gan de tong, jora kahamno naisingwi tongmani. Jora kaham. Ang title omo hai gan rok le khwnaya kho ang le. O bole so Salona nwng kisa full swi rwkhlai hamnai. Bo atwi gan to khwnai hoko. Ani bwkha bo kobor chakha. Uff, Bangladesh ni. Onek, onek love phai ha nini bagwi. Belai kheno khwnathok. Dada bai Urpusino Tipra kok sarodi. Abo Tipra kok no sai tong bole. Nice voice, Tipra kok phano tongya deba Tipra phano, alka alka kok tongya deba Tipra. Hwnkha hwnkhe ani khe omo hai kok ta, hwnkhe boni khe alada, chwng Tipra phano alada alada kok chini. Yes, yes, yes. Anok tongo, naitong tongo, phatung tongo. So, Urbosi o Hiren nini gan rokno se khwnathok jaha pho. Nwng prothom gan ba shooting khlaiwi nwng bwrai feel wngkha sagrani. Prothom nwng je prothom tamo gan bai nwng mani start khlaimani nini career? Abo to jotono, abo to normal kokno, joto puila career start khai phro, aphro nervousness tongo, kirimani tongo, doubt tongo, kwbangma tongo, ang bo haino wngkha. Puila gan recording khai phro, kirimani bo wngkha, kibo kiriwo, labo lachiwo, confuse bo wngo, bahai khe khainai, bahai khe khaiya. Hwnkhe omo khe no khoroksa borok audience ni support hai khe family ni support manya hwnkhe bo bwskango gan phano jephano wngthung, bwskango agugwi thangmaya hwnkhe ano bo ang gan rwchapphuru ani family support khaikha ani sir Korendra Tripura, bono bo sini tongo, sini baksa borok sini mana, baksa borok siniya phano wngwi mano na, hwnkha hwnkhe Korendra Tripura sir ani bo ano puila rwchap rwo, hwnkha hwnkhe bo support khaikha, chini music director Swkang sir, Swkang Debbarma bo support khaikha. Jotoni support manwi no ang confident mankha, hwnkhe rwchapkha. Haikhe no clear khaikha, haikhe no aste aste rwchapte rwchapte khe kaisa bo ada wngwi thangkha, kaisa loi wngwi thangkha, hwnkhe tabuk khe kono phano kirinani, kono phano kok kwrwi kha ta. Tabuk khe thik no. Boroni Bangladesh buisu phaidi, buisu ma invite rwi tongkha no actually. Buisu puila bwla, buisu phai tongo bwla bwskango abo khe ta. Ang lai swk siya, actually, Mithun Tripura naitong kok sadi hwnwi sai tong. Actually, tamo naitong, tamo phatung, ano ang to, actually, abo to ang siya, ang bo kok sangni bo siya, actually. Ang totally mix. Abo chwrai phangsini chwng je kok hai obo bai ma sao ta chwngbo. Biswa Lakshmi Debbarma, sini madam, sini ani madam, Biswa Lakshmi Debbarma, bono no sungo gam kwrwng de tong bwrwi naithok ni. E, kaham no ma'am, ani bo ma'am no, kaham no ma'am, nwng khe bahai tong kaham dai? Tarpore Tarpore Tripura Pintu Bangladesh ni kok sayagwi songse khna rwdi actually bro. Acha do, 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 do. Ogur Debbarma my favorite singer. Tarpore joto nino keha request gan khna rwgra di pho. Tuma gan rwchapnai. Actually ta, ang ya de, jephru gan rwchapya phru khe, jephru mane hai tong phru khe, free time o tong phru khe, bokhrogo je kwbangma gan phaio. Haino obo wngwi thango, jephru time phai rwchapnani, aphru khe bokhrokni kaisa phano joto uri thangpaio. Twmano rwchapnai, twmano rwchapya, ani chinta khlaite khlaite life time pai thango ani abo. Kaisa. Haini bagwi jephru Nwng prothom tamo gan bai jani suru khlai ha hwnmani? Ha? Nwng nini prothom bo gan jani hit tongmani duk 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 dui. Bono no rwchapdi, lyrics bo khatamo dui. Okay, to duk duk. Duk duk rok manglai sini ta bwkha. Ani emni khi duk duk wngwi tongo bwkha pura. Nwng bai live o phaimani bagwi first time le abo bagwi. Ano joto no kiri jao. Haini bwkha duk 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 duk. Nukjakya siming si ro, nukjakya siming si bwkha bisingo bwswk duk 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 wngwi tong. Dwk dwk kwlai mani bagwi tabuk bwkha bai dwk dwk nor sabai rwsina no. Okay. Dwk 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 kwlai mani o bwkha. Lwk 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 kwlai mani o bwsak. Dwk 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 kwlai mani o bwkha. Lwk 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 kwlai mani o bwsak. Jadu nono nugwi, jadu nono nugwi, jadu nono nugwi, jadu nono nugwi. Mwktwrwi maya mokolo mani. Jadu nono naithokjagwi. Tongkhwrai kwrwi bwkha mani. Nono mangwi tongmanwi. O rap part ani favorite part. Rap bo. Okay. One, two, three, four, five. Nwngno ani life. Tongkha ang nono ani life. Chwngno ang nono. Yang thangnai hai. Sao nwng ano logi o phai, phai, phai. Four, five, six. Main hu tera ashiq. Five, six, seven. Ang no nini husband ya wife. Okay. Belai belai khe hambai jotono. O, onek love phaikha, jotono hambai, chini madam Biswalakshmi saka khwnathokha mwnaiti, Mega Tripura hit ongkha, Bangladesh ni Pintu, 100% support for Bangladesh, boro bai saka dada nwngbo rwchapdi, ei ang le singer ya actually. Ini, kubui tabuk le. Ani gano mane nang khwnai, kaisa sikre tabuk sna le do. Ani request, ang audience bwla tabuk, audience, ani phaising di request khayo, nwngbo kaisa sikre tabuk khna. Tarpore nini Holong Tripura, bui Urbosi para Borolai. Urbosi nini para sungo. Ani para khe Udaipur, Gorji ani para. Bini actually abo Gomoti district, Tripura ni jara tongnai, Gomoti district, ekta somoi amo South Tripura tongmani, tabo Gomoti district. Udaipur ni simi prai 10 minute nangnai, jodi nwng thanglai Udaipur ni simi prai 10 minute na nangnai, Gorji. Gorji to basically to Gorji bai to Birchandra Monu ekdom sampa, o jaga o bini nok. So norok jodi kebo South rok thanglai bono nukhlai surprise ta wngdi. Dada Sujit, dada Sujit, no. Sari, sari. Nwngbo thaisa, nwngbo thaisa do, rwchapno ba, rwchapdi. Ani phaising ti request khai ang nono to. Rwchapdi, kuphung ang kherang bopha, o song. Abo hai kono gan dui tong. Chuak kuphui, tamo? Chuak kuphui, ong kherengni bupha. Tamo abo? Ati gan to tong. Chuak kephek ong, maybe chuak kephek, ang kherengni bupha. Ang lai aro hai, abo hai gan rok lai ang khnayo ho. Acha, jesmano khnadi, nwng tabuk to chwng bang Kokborok gan rok bo nini aroni khna ha, iboro to khnawi tongo. So, Hindi gan rok lai kisa rwchabwi khna rok lai, karon chwng nini bukhuk twi to Kokborok mangse khnai tongo taksuk jora twi. Hindi gan rok, ini jati bwkhani ganani. Hindi gan. Hindi gan. Ang nono puila bo sakang gan choose khainani phuru khe ang kwmai thangani bokhorok kwrwng thango. Nwng kaya sakidi bo gano khwnanai. Are nwng tabuk rwngdi, nini crush no achomsa nugwi rwkha do, hothat khlai nini bwskango phai rwkha. Tamo rwchapnai nwng? Okay, do kaisa. कहाँ थी यारी तेरे मिलने से पहले, नहीं वो पागल कहाँ थे तेरे मिलने से पहले, चलूं मैं, रुकूं मैं तेरे इशारों पे, जहाँ तुम चलोगे चलना वहीं तक है। उड़ने दो आज मुझको थोड़ा और, थोड़ा और, थोड़ा और, जरा सी बात है, समझते क्यों नहीं, तेरे बिन मैं नहीं, मेरे बिन तू नहीं। थोड़ा और, maliya lyrics. Onek se, onek se. Hindi gan rok onek se khna. Sadi, sadi. Hambai, hambai. Chwng khoroknwi bo kok sakra, kintu abo audience rok siya. Ang no taisini simi request khai tongo, gan kaisa nang hwnwi nai to. Tabuk nini bai. Ang last o rwchapnai. Ang tabuk last o ya, tabuk si audience. Da Dorin comment khlai ha, nwng Dorin no sini na? Dorin to bo onek ekjon gojja writer. Bo comment khlai ha. Nini rwchapmung rok aro, nini rwchapmung rok aro khorang berai, tamo khorang, khorang bari khnathok rwchapmani, rwchapmungni haparo nini samung continue khlai tongdi, God bless you, Kukui Urbashi. Belai hambai dada nono, belai belai hambai. Nwng sini na belai da Dorin no? E, sini o. Hai pore personally malaya kota bo bai. Sini ma khe sini o, personally malaya kota. Okay. So, ano da keha gan rwchapdi hinwi request khlainai, abo ha. Lyrics de bwkha tong. Dil kho gaya, ho gaya. O gan no rwchap khnardi. किसी का अब रास्ता मिल गया, खुशी खुशी का रिश्ता नया रब्बा हो गया है, खींचे मुझे कोई डोर तेरी, तेरी ओर, तेरी ओर, तेरी ओर, हाय रब्बा, तेरी ओर, तेरी ओर, तेरी ओर। Aswk no. Nini favorite gan nai na? Actually, tabuk nwng sagai rwgwi joto sano tabuk rwchapdi hwnwi sai tongkha. Ani problem tamo, ang lyrics bwkha kwrwi. Ang to o professional ya ble, so ani abagai ani lyrics bwkha kwrwi. Ang kuno gan se mani o duita tinta ni line ni bisi phasa phariya. Ai tamo rwchap thai. Phano sabri sri chwng aswk chwng joto audience rok khnani bagwi bwkha khulogwi aswk paijak ni gare nwng saimya da to di do rwchap sri nwng tabuk. O bui joto comment khlai Urvashi ni gan khna tho pho, rwchap tho pho. Acha Urvashi no comment khlai nai, o swngnai. Rumdi ta Urvashi no ekta choice rwkha do. Tamni tei acting khlainani, rwchapnani, dancing khlainani, comedy khlainani, nwng bobono choose khlainai? Belai tough. Tamoni? Belai tough. Ang, I think I would Rwchapnani choose, ang Sadi, sadi. Ang mangsa sai tong sio. Ang be, omo belai kheno tough life ni. Ang dance hamjago, mani bo hamjago. Acting to ang le chwrai phang sini no ang acting no hamjago. Hingke ang chwrai phang sini no acting career ang phainai, mane yapri senai hinwi tong ang uansukjakno chwrai phang sini no. Hai phano bahai khe jani oro chamung habwi thangkha, ang bo sai maliya. Hingke ang khai man glak, I think ang choose khai man glak. Tintani bisingo choose khai man glak. O gan actually ani bo favorite do. Ei, norok ano aswk request ta khlai di, please. 1 minute bo ang rwchabwi miya, ang lyrics bwkha kwrwi. To bini pore, oi, nwng sagwi se bejal khlai do. Tarpore, actually, abo bo ani favorite gan do, Urvashi, tamo hintai, Pogwi Maya Ang Le O Ani Hero, o gan no kisa rwchabwi khna rwdi pho. Ani bo khub favorite kintu o gan. Abo kwtal kwtal kintu imo onek hit cholwi tongo. Puila ono jotono belai belai khe hambai mario o rwchapmungni bagwi. Norokni aswk hamjakmung rwkha o rwchapmungo. Hwnkhe ang uansugwi maya o rwchapmung aswk chiringnai hinwi ang uansugwi maya chwng recording khailai phuru ang khe khakamani aswk thik thak pai thanai hinwi khakamani. But norok aswk kheno hamjakmung rwkha o rwchapmungo hamjakha. Music video naikha, gano khnakha, oboni bagwi norok jotono belai khe hambai mario. Jotono belai belai hambai. Hwnkha khe o rwchapmungno khna rwnai norokno. Ya, kwbangma comment phai tongkha. Already 15 jon request khlai o ganno. Do, do. Pogwi maya nono, pogwi maya nono, pogwi maya ang le nono, o ani hero, pogwi maya ang le nono, o ani hero. Pogwi maya ang le nono, o ani hero, o ani hero. Bwkhango khep khep nini bagwi jala, bwkhango khep khep nini bagwi hero. Pogwi maya ang bo nono, pogwi maya ang bo nono, o ani sweetie, o ani cutie, o ani sweetie, o ani cutie. Salo hinkhe hamjaknai, horo hinkhe party. Salo hinkhe hamjaknai, horo hinkhe party. 9000 ring nangwi mwsalainai, 9000 ring nangwi mwsalainai. Kebo ano sila hwno, kebo ano item girl. Kebo ano sila hwno, kebo ano item girl. Khlai kha nang bo ano bodnam tini. Khlai kha nang bo ano bodnam tini. Pogwi maya ang le nono, o ani hero. Pogwi maya ang le nono, o ani hero. Jotono belai belai hambai. Oi, khnagra, kwbangma borok to gam comment rwkha, kintu ekjon comment rwkha, ang daily nini o gan no mwsao. Biswalakshmi Debbarma, madam. Thank you, belai belai hambai. Special comment. Arpan Debbarma, my favorite song. Arpan Debbarma, my favorite song. Thank you. So, o gan no lai nwng khlai khlai rwchapkha. O gan rok bai le nwng tama khlai kwrwngkha, bono kisa sai khna rw. I abono sana nai tongmani ang. O rwchapmung ani female voice ni bagwi belai kheno high. Mane kuchuk, mane tamo hwnai high, high, mane scale ta, high scale ta. Hwnkha khe obono rwchapnani phro belai kheno mane aswk tough wngkha kisa. Hwnkha khe chwng oro obo RBL studio darani oro, dara RBL bro ni oro khaio o recording. Hwnkha khe chwng lebu lengkha, tamo hwnkhe studio thangjaknai kwchalma, belai kheno kwchalma, hwnkhe lengkha, o lengwi nai thangwi nai recording khainani bo belai kheno tough wngkha, hwnkhe chini bagwi abo kaisa malaikha. To journey wngkha omo kisa o gan recording khailai phro. Haiphano kaham kwrwng khe o gan paikha, oboni bagwi jotono dara RBL no bo hwnkhe tai chini o jagani male voice, Milon Debbarma no bo belai khe hambai boni rwchapmung ano rwchapmani bagwi bono bo belai hambai. Hwnkhe omo hai kheno chini rwchapmung pailaikha. Ang first time RBL studio o recording khaio, music kaham no bono rok belai kheno music kaham. Norok khwnaino mankha na, gano bahai music. Jotono belai hambai, oboni bagwi o tai. Kwthar Debbarma, ang bai ni big fan dada. Tarpore Naresh Murasing, ang bo daily o gan no mwsago. Acha, tarpore Holong, khwnathokha bui, GL Debbarma, khwnathokha mwnai, B Aslong, thank you bubui, Bina Murasing bai Urbosi ni o gan khwna lekhe mwsana muchukgwi tongthokha, bwkha dwk dwk kwlwi thango bini. Bini pore khe Hindi bai swijak ang porimiya bini mung. Ang always no dance khlaio office o. O gan no khwnaisa office o dance khlai tong nwng bini boss bai bo swprak jaknai. Mane bo nijino narwgwi maya ta, mwsanani muchungmani ta, hai ta. Keha borok comment khlai tongo, Biga Tiprasa, bo eloi 10 ta comment khlai, ang bono reply ma rwsinai. Bui Urbosini BF de tong. Actually, abo to totally bini personal matter rokno twi to kok saya hlaino chanai. Because bo onek chwrai kho, tabuk bo like nini. Ei, abono clear khlai rwdi. Ang jotono no, ang o kok jotono sao, ano o iko. BF ni bepare, ani boyfriend ni bepare, ang tabuk orono sai rwsino no, audience ni bwskango sai rwsino. Ang tabuk bo pure single ko. Ani BF ni kwrwng phano kwrwi ko. Acha. Hai phano kono kono borok khe believe khaiya o kokno, ani BF kwrwi hinwi nai, dalal hinwi hino ano. But reality obono ani BF kwrwi tabuk, tabuk. Ang ani mote khe ang uansukmani hwnkha hwnkhe tabuk relation rogo phaikha hwnkha hwnkhe ani future, ani tabuk career rogo ang effect mani kirijago, kiriu. Hwnkha hwnkhe obono kaisa mane kuchuk, kuchuk success mankha hwnkhe aboni pore uansuknai ang. Hai phano tabuk jora twi le ang aboni bepare uansukya kho. Future tamo nini? Mane future means planning, uansukmani rok tamo uansuk? Like nini, nwng to ta already Women College o nwng pori tongo. Nini pore tamo khlainai rok hwnwi nini planning rok tong? Ang to, tamani sanai. Emne khe ang future ni bai kuno plan khaya. Je tabuk thangmani khe omo khe choli tongo. Hwnkha hwnkhe o rwchapmungni haparo no kaisa ang mane success manna muchungo, o rwchapmungni lamao kaisa success manna muchungo aswkno. Hwnkhe oboni bagwi ang jeswk mansak ang saktwi tongo ani phaisingtwi, ang ani phaisingtwi ang 100% wi tongo. Hwnkha hwnkhe abono ang saichung kunu khaimanya. Hwnkhe study ni kok sana thangkha hwnkhe obo ang BA paikha hwnkha hwnkhe MA khainai tongo, oboni pore uansugwi nai tamo khlaijak. Hwnkha hwnkhe tabuk to all focus ani rwchapmungni phaisingono, hwnkhe ta, omkhe. So, abo to mane abo hai kono kaisa decision ba najakya thikya de ba, like nwng keha keha tongya de ba job khlainai, chakri khlainai, pori pailai, bini pore ba kebo kebo nini ekta jar jani ekta imang tongya de. Nini ar abo hai imang rok lai kwrwi. Abo mane kwrwi means tabuk sa jora tei ongya ho, thik doi? Tabuk sa jora tei ongya ho, uansukya ang emne khe aswk ang tamo nai ano bui tama mane tama uansuknai se manya. Ang job rogo kisa phano interest nangjakya. Ani oro chamung mwsamungni haparo kaisa ani interest. Job rok ang kuno interest wngjakya, tama jani sai manya omo. Hai phano interest wngya phano tama khainai, nokni phaichingwi mana hwnai ani ama baba no twini aswk kotor kotor imang nugwi tongo na, uansugwi tongo na ano twinai. Hwnkhe borokni phaichingwi naharna nango. Oboni bagwi mankhe khainai, job mankhe khainai. But kaisa mane ani tongya, bui tongya deba ang omono khainai, kaisa thik irada tongya deba ani khe omtwi kuno kwrwi. Ang je mankhe omono khainai ang, je mwtai rok je bono rok omo bai nang khusi tongra nung thungo. Hai phano ani kuno mane job rok khainani ichha kwrwi ta ani khe. Oro chamung mwsamungni haparono mane success khainani muchungo. Acha, bo songha Kwthar Debbarma bai nwng rwchapmungno karwi tai tamo rok khai tong kisa saimanna muchungo, dara nwng bono swngdi please, do kisa sagra dikho. Rwchapmungni bade ang pori tongo, hinkhe aswkno pori tongo, rwchapmung bai porimani bai kainanai maintain khai tongo tabuk ang. Hwnkha hwnkhe kisa misa ang iko tamo hwnai acting no bo kisa jurwi tongo tabuk. Hai phano ang tabuk khe music video rok ang kam khaina muchungya, tamni hinkhe ani mane nugwi tongo ang bwswk keram kha. Heroine rok amai kothokya keram rok. Amai kothokya. Oboni bagwi ang khaimaya tongo tabuk majburi kaisa. Hain ta. Chwng bwta bohno khoroknwi bo keram keram no. Hai phano ang belai keram, ang ram sukha chikon khe ang sukha pura. Acha, Justice Tiprasa saha, RR movie ni song kaisa rwchapgradi please, Sole song no, ha? Sole. Totong, RR movie rok no nai hano. Sole. Saimani ang bo. RR movie ni play. Ang bo siya, ang to naijakya. Ang bo saimaliya. Sorry takhuk, bukhuk dina takhuk, ang saimaliya, omo no bo rwchapmungni khobor saka, ang saimaliya ang bo. Nakar sidi, ano. Sunil Debbarma, Sunil Debbarma saha, mai kwbang khlai chadi pho. Baksa borok khe jeswk phano mai kwbang chadi, nwng mai twma hwnai mairang mairang mai chadi, tokhono phaiya jak tongo bahan. Oboni moddhe ang khoroksa ta haino mai chawi khe nwng bahan phaiya. Acha, ang live o phaila daily o question ni answer o toro toro le ha. Ani para boro, ani para boro. Ang daily sao ani para Bilonia hinwi. Bilonia Paikhola. O Urbosini nok lai ma thango. Urbosini nok lai thangla Birchandra Monu, jeta ani school. Birchandra Monu lai thanglai Rajapur. Rajapur ni pore Paikhola. To Urbosi bai kintu ani nok bisi chakjase. So, Padosi si. Bini pore khlai, तुम साथ हो या ना हो, अगर तुम साथ हो. O gan no rwchap khna di. Nini khorang bai le kothoma hai ma tongo gan. Ang eko oroni lyric ang kisa manya hai. Haiphano jeswk phari ang khainani chaitongnai, khainani. Okay, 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 okay. Lyric bul wngjak. Actually, bul wng phano ang sanani muchungo, karon bui joto kintu nini khorang twi, tamo hinthai hit hit gan, like nini rocking type ni, dancing type ni mang gan khnawi mang obbasto. But ang tak nini o khorang twi je o romantic song khna ha, ang bwkha khlaio, nwng not only hit song, nwng romantic o bo try khlai di, aro bo nini khorang onek matching khlaio. Ang kaisa kok sana muchungo dara. Ani ko tabuk audience rok bo o nai tongnai live video dara ni live nai tongnai borok jotono sana muchungo. Ani romantic song, first time ang romantic song khai tongo. Nok dakti no khwnai manai, nugwi manai. Hwnkha hwnkhe oroni Da Manik bai, ani Dara Manik bai swkang bo kainwi gan khaijak, Hop Hop bai Oh My Darling. Joto lukurok obono belai kheno hamjakmung phunukha, borok rwchapmungno hamjakmung phunukha, hwnkhe Da Manik no bo belai khe hambai, bo ano aswk bini gano eko chance rwmani bagwi bono bo paiphlaiya hambai ma rwo Da Manik no. Hwnkhe aswk phwrwngmani bagwi Da Manik no belai khe hambai. Hwnkhe tei kaisa, tei kainwi jaga bo bai phai tongo Da Manik bai ani rwchapmung, romantic kaisa, tei kaisa khe hit song no. Hwnkhe romantic ang first time khai tongo, hwnkhe norok jodi, norok dakti no khwnai manai, khwnawi mistake rok tongwi mano rwchapmungo, tamni hwnkhe ang age rwchapjakya romantic song rok. Nok rok bo simi haino kisa kisa recording khaijakya, first time khai tongo. Mistake rok tong hwnkhe chaya tong hwnkhe norok lukurok nakarwi rwdi, khwnawi nai jodi no mistake rok nukha hwnkhe nakarwi rwdi aswkno. Dakti no phai tongo nokni bagwi romantic rwchapmung ani. Acha, chini Biswalakshmi Debbarma ni, Mwnaiti, kuch baatein kehna hai tumse, kuch baatein kehna hai tumse, abo kisa rwchabwi khwna rwdi kho. Kuch baatein kehna tumse, abo bo rwchapmung khamo? Jodi kisa explain khlai rwlai chini Biswalakshmi Debbarma, kisa explain khlai rwlai hamnai, bo rwchabwi khwna rwni sure. To, ta eko Twiphang Tipra Saha, rwchapmungni kwchar kwcharni je kok khai tongmani obono simi sakang khe chwngbo bujiya wngwi thango. Title sakang khe chwng mane romwi mano ta rwchapmung. I proud of you, Miss Urvashi nono. Nini future no wansugwi nwng tabuk bo nwng single tongwi tongo. Tabukni generation o nwng aswk gam wansukmung wansugwi single tongmani bagwi hambai. Abo best comment. Abo ekdom best comment. Abo tinini highlight no comment. To nini kwtal ekdom tabuk ekdom nini kwtal gan bo bolai ekdom jotoni se kwtal gan. Tabuk sa jora mane latest jere samani nwng. Release khaijak. Zubeen ni gan pho. Urvashi, Zubeen ni gan pho. Kuch baatein kehna hai tumse, Zubeen ni pho. Bumo wngkha mo. Kuch baatein kehna. Ang bo sai manliya, rwngwi manliya, ang bo bubono saka bo. Sorry, nakar sidi, ang bo rwngwi manliya, nwng bubono saka. Darani o khumi. Nini kwtal gan tamo phai tong. Mane nini latest kwtal mane paiha, tabuk bo mane rwchap mane pore bubo tong. Rwchap mane release khaijiya rwchapmung de? He, he, release khlaijak se. Kwtal pura. Omo bono ani last rwchapmung, iko ani hero no, omo no ani last rwchapmung. Hwnkhe tei iko khaijiya khu ang bo. Emne khe rwchapjak gan, gan khlai mane gan khlai mano video khaijak kwtal abo ani hero ni pore phaikha branded naithok ti omo, omo kaisa phaikha abo. Obono last video. Branded naithok tini je o rap part. Ei, branded naithok tini je rap part, o part no kisa sagwi khna, rwchabwi khna rwla ang khub nwng nukya nang status rok nugo. Maybe abo joto bo sajago. Chwng ta kaisa kok saliya. Phat phat koyekta rwchapmung khwnanai nini bukhuk twi. Lengjak phano nwng twi nungwi nadi. To, lengya kos kolom tongkha tabuk khe. Hop hop wng tongkha pura bwsak. Acha. O rap no rwgwna de. Wanama ani mar wng soka deng khamu puila. Ani rwchapmung ang pogwi thango pura. Bulakal. Ang rap phariya, ani rap pura chaya le khana ka khari thangai tabuk live ni. Acha, rap taro di, rap taro di, o gan no rwchap le nini part no. Okay, to. Chuma mwkhang wachiya khe pika phunuk tong, chasang nai nai abui no kobor wajai tong. Logi logi rwkhai nwng tamo mana tong, nwng hai kobor chwla no de samna logi tong. Ang hai naithok de nwng bai tei gothok si, nwng hai kosom de ang bai tei mwchang si. Black and white chori hinjak nai bui bai. Yang yang mwnwi changnai kamini borok bai nangya nangya, alana nangya naya naya, alana naya. Khajari chachorei, khaju khumberei, mwchango no ale. Naithok tino ang branded, naithok tino ang. Joto chwla rokni bwkhani yago mang. Oro bo salo bo, makeup kwrwi phano bole superstar. Naithok tino ang branded, naithok tino ang. Joto chwla rokni bwkhani yago mang. Naithok no nwng, naithok tino nwng. Bini pore, acha, imo khub request khlai ha, mane onek request khlai ha. Neha Kakkar ni gan rwchap di pho, Mile Ho Tum Humko. Uff. Bapre, imo nwng onek somoi rwchap ang sio. Mane onek somoi nogo satung tongkhlai, boring rok ongkhlai. Onek rwchabo nwng. No doubt. Omo ani personally ani Neha Kakkar ani favorite bo, boni bo jepti khe type, mane rocking type rwchapmani ang belai no inspire wngo bini thani, swrwngo ang bini thani. Nwng chini Tripura ni Neha Kakkar no. Uff, aswk kok kotorma sai rwkha nwng pura. Dok o gan no. मिले हो तुम हमको, बड़े नसीबों से चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है किस्मत की लकीरों से। तेरी मोहब्बत से सांसें मिली है, सदा रहना तुमको करीब होके। मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। Aswkno rwchapjakya balukha ang obo, o gana bo khwnajakya baluk. Boi ekdom emotional wng bai ha do, onek hambai hambai pha. Thank you. O gan le bo muitu kwrwi na. Dil Hai Ki Manta Nahi o gan le bini muitu rok kwrwi na. Nwng khe khna tei gan rok 19 ni. Ke manta nahi. Obo de. Obo de. Aswk man, kaisa man. Ang sio, muto aswk ong glak. Khoroksa saha, ang o song ani khani borokno share khlaio dara. Thank you mwnai, ani khani borok bai malaiya 6 year wngkha. Oh, dukho bini. Oh, oh. Aswk boni bagwi bo dukho hai. Tini malai thang nwng bo nini khani borok bai takhuk. Dara Wansuk Tripura ni gan kisa rwchapdi bubui Urbosi. Wansuk Tripura ni bo gan, nwng kono gan rok bo khatwi tong Wansuk, da Wansuk ni. Da Wansuk ni da. Aguli ni ang no sikili abo da Wansuk ni da. Siya bwla. Teke seke. Bini lang duita gan sing teke. Ya. Teke seke. Yalok nwng le. Mokol bai, ano nwng naisigwi. Miling malak dawi thango nini bagwi. Tamo. Ang age, iko, kisa cherai phuru ang agono khwnai khwnai je tao pura, pura organo. Na, na, na. Lyric manya ta, bini khe ang. O gan kintu rap rok onek khna thokjago, o gan na onek khna. To, da Wansuk ni khobor sa. Bono khatang mane hai ching thang kha pura mobai. To, nwng sadi, nini best song bobo, mane nwng jab akele hote ho ya phir jab mood achhe ho, to ye song aap gungunate ho, to kaun sa wala song? Mane nwng abono rwchabo no, nwng je mood kaham oi bo hamya bo, abo nwng always no rwchabo, abo hai bo gan no nwng belai khe, mane ati khlai rwchab nwng. Ani abo change wngwi tongo. Mood ni mood o depend khaio. Ani bo change wngwi tongo. Gan kwtal phaikhe obono favorite wng thango. Iko tamo hwnna. Kaisa kaisa change wngwi tongo ani. Kuno thik kwrwi ani bo. Emni khe ang joto gano no bwkha bai khnao. Ang je gano khna phano bwkha bai khnao. Hwnkhe abo ta ani change wngwi tongo. Kuno favorite obo kaisa favorite hinwi kwrwi ani abo. Acha. To, tamo hintai, tamo planning, Buisu rok to nwng boro thanai hinwi sa hamo? Buisu khe ani program tongjago, ang ma thangya Buisu nokni su, ang para se ma thanglak, ang khe khaka mani taklai Buisu ang family bai time spend khainai ninai, thangnai Buisu bo time spend ma khai ang family rok bai. O this year bo ang mas ma tonglak nogo. Kosto jibon pura. O, ang je kok swngna hinwi tongmani. Nono, nwng sobani ladli, like, nini babuni de na nini mani, sora bisi nono maya khlai? Bui khe deba papa ki pari hinwi ne ang bo. Babu, babu, ani do, ani family o, maha jephru phano kwrak kwrak, jephru phano, he, bini ador khe kok samani kwrwi, jephru phano tamo mane kisa kwrak kwrak, like, iko joli jak hai khe kok samani ama, jephru phano bo atwi no, mane, Kok kwtwi himani kwrwi amani khe. Hai, aboni mane haiya, mane chwngno hamjakya, omo haiya. Bini kok samani se omo hai. Tei khe jara siya rok wngkha khe uansuknai bo jolijak tongna hai, omo twi ya. Ani ama haino kok samani bo kisa kwrak kwrak hai. Wngkha khe babu kheno, chwng chwrai phuru ama bai je bujago ma, chwrai phuru haino tamo nai rwkphai rwkphai bujago chwng age chwrai phuru. Aboni siming chwng mane tamo nai amano bo hamjago, but ang babuni phaisingo kisisa kwbang ta. Babuno besi hai ta, amani se kisisa kwbang hai. Babuni latli ang. Tabuk jora babu ano kok kotor bai kutuk yakho, buyakho, kunu phano khayakho. Aboni bagwi phano wngna babuni phaisingo aswk kheno maya thangna hwnwi ma tongo ta ang. Ador khai tonijakmani bagwi. Hwnkhe dara nwng ki sare nwng subani ladla. Sare, sare, sare. Ama, sare, sare. Ei, ama. Nwng subani ladla hwno, amani de na babuni? Ang khe mane ladla ya. मैं खुद का लाडला हूँ। Ang nijeno nijeno hamjago. Nini ama, nini ama de besi. Family ni bisingo subarano besi hamsari, basai. Na, ani to like nini naidi, ani choto bon jeta tongnai, ang khub maya khlaio bono. To ang to jotoni sila okra. Chwng to tinjon actually. To ang ani choto boino khub maya khlaio. Bo lai kwchar khle. Bini pore jotoni salai kusu khlai chwla. So chwng duijon chwla, ekjon boin already kai hojak. So ang bono onek maya khlai mani, emon, emon din thango, school rok ni thanglai, ani bagwi bo naising tongo mai rok siya. Same, school ni khoroknwi bo lengwi thanglai la, ang bo same no, lengwi thanglai phano se mai rok chalaiya, keha na keha naising lai, arai khlai chalaio. Onek somoi tamo, mai tonglai phano ek loge thanglai bo mui kom oi thao. So share khlai chalaio so. So, bo ani khub, bo ano onek mokhlai mani, tamni tai hamjak mani, even ang bo bono khub hamjago ani sister no. So, actually ang bwrwi rok no ang belai kheno respect rwnani try khlaio, borok no ang belai kheno hamjak mani reason. Because tamni hwnle bwrwi rokni life naidi onek struggle life. Nwng first rokha nwng je jaga phano kichu ekta samung khlainai, are kichu ekta khlaino no hwnjago. Ei nwng bwrwi borok atwi ta khlaidi, nwng khlai miya. Mane always no chini society o bwrwi rokno ekta boundary rwi rwo. Nwng aro thamiya, atwi khlai miya, even nono phano hwno na, ai nwng bwrwi totwi atwi stage program rogo ri bara rok kanwi ta rwchapdi. Tarpore chwla rok bai hopung hopung rok atwi rok kok tase. So, atwi khlai hwnjago na nwng. Ang sure, damn sure, abo hwnjago. Tarpore nwng jodi kuno bwrwi rok jodi kuno program rogo enjoyment khlainani nai hwlai, kisa mwsa hwlai, are o bwrwi le characterless, direct character se soyo. So, always no bo bwrwi rok no target khlaio chini society. So, this is not good. Nwng jodi chwla rok khlai mankha, bwrwi rok le tamoni bagwi khlai maya. Kintu no doubt, bwrwi rok ni bo ekta limitation tongo, chwla rok ni bo limitation tongo. Je jaga o, example tabuk, India o ba overall India o rape onek bari tongo. So, nwng sitwtwi jodi ri bara kanwi jodi nwng horni 12ta 1ta o thanglai to sababik nwng bai to ongnai. Ba abo hai jaga rok kintu nwng nijeno imo khlai ma tongnai. Ani mote. But tabukni chwrai rok onek bujio, nwng hai jara tongnai norok to well educated, tabuk twrwk twrwk khai bujio. I hope audience rok bo abo bujinai hwnwi. So, chwng to prai 1 hour romwi kok sai pai ha do. Ano bisi khon tong ya, already ani oro comment bwswk phai ano oro sanai. 312 ta comment sopai ha. Tabukbo still tono 80 jon live nai tongo. So, thangmani swkang nwng back to back ang nono ibo khlaiya, nini bwkhani mote duita gan rwchabwi khwnadi. Kokborok. Do, ani gan rwchabnai ani favorite. Yes, yes. Ani gan no ang rwchabwi. Da. Tabuk to anai hop hop wngwi tongmani. Hop hop wng tongkha. Okay, okay, okay. O gano obono. Rignai kwchak kanterwi bwkhani, rignai kwchak kanterwi bwkhani khokterwi, naithokmani yalwkti risa soterwi, ang naithokmani yalwkti risa soterwi. Hop hop, hop hop, hop hop tungphlai phaio ani sak, tungphlai phaio nini sak, tungphlai phaio ani sak. Hop hop, hop hop, hop hop tungphlai phaio ani sak, tungphlai phaio nini sak, tungphlai phaio ani sak. Aswk hamjak khe, aswk chajak khe, rangchak rijak bai rwphai di. Aswk hamjak khe, aswk chajak khe, goina ganthi pai rwphai di. Goina ganthi bo pai rwano, rangchak rijak bo pai rwano. Goina ganthi bo pai rwano, rangchak rijak bo pai rwano. Hop hop, hop hop, hop hop tungphlai phaio ani sak, tungphlai phaio nini sak, tungphlai phaio ani sak. Hop hop, hop hop, hop hop tungphlai phaio ani sak, tungphlai phaio nini sak, tungphlai phaio ani sak. Paikha. Dara, ani battery bo matro 2% tongsio tabuk le, charge pai tongo. Ang toni chwrai. Okay, so belai kheno hambai, Urvashi nwng aswk bwrwima khlai tonha, live khlai ha, so nwng last message tamo rwnai audience rokno jara nai tong, still tabuk bo 70 jon live nai tongo nono. Phat phat. Hwnkhe ang jotono no belai khe puila no jotono belai khe hambai ma rwnai, hambai rwo no jotono. Aswk khe chini live no hamjagwi nai tongma bagwi. Tai darani live, darani page no jotono like ri ang khe page no like ri rwdi, follow khai di bini page no, tai bo bono bo nokni support nango, bo tai bo iko bini abono kuchuk twlangnani success manani norokni support nango, bono bo norok support khai tongdi, tabuk jemtwi khe support khai tong, bono support khai tongdi. Hwnkhe tamo hwnai jotono kaham tongdi, healthy tongdi, nijini sakno naidi, nijini sakno kaham khe toninani naidi, aswkno jotono belai khe hambai, jotono khulumkha. Okay, good night, good night, good night. Tata, dada. Okay, so audience rokno bo jotono, tata. Audience rokno bo jotono belai kheno hambai, aswk kutukma jora romwi chwngno live nai tongkha. I hope so, chini o live naimung norok belai kheno chajak khna. Try khlainai, alka jora rogo atwi khlaiwi kuno ekta special topic rokno twi ba kuno ekta special audience rokno twi norok bai live o kwrwngnani bagwi 1 hour live naikha. So jotono belai kheno hambai, hor kaham. Haino hai tei kaisa kwtal jora go norok bai malai phinai. Good night.